stefnt er að því að undirrita kjarasamninga Samtaka atvinnulífsins við Starfsgreinasambandið og Landssamband íslenskra verslunarmanna í kvöld. Ítrekaðar tafir hafa orðið á undirritun. Opinber fyrirtæki og stofnanir eiga að verða kolefnishlutlausar ef lagafrumvarp umhverfisráðherra verður samþykkt á Alþingi. Aðgerðir í orkuskiptum í samgöngum verða kynntar í vor. Fjórir núverandi og fyrrverandi liðsmenn Sigur Rósar neita sök í skattsvikamálum gegn þeim. Söngvari hljómsveitarinnar er ákærður fyrir að svíkja alls 190 milljónir króna undan skatti. Íbúar fjögurra sveitarfélaga á Austurlandi hittast á fundum í vikunni til að ræða kosti og galla sameiningar. Starfshópur telur að nýtt sveitarfélag ætti að hafa svigrúm til að auka þjónustu. 61 árs kona í Bandaríkjunum fæddi barnabarn sitt á dögunum. Hún var staðgöngumóðir fyrir son sinn og eiginmann hans. Gott kvöld. Stefnt er að undirritun kjarasamninga Samtaka atvinnulífsins við Starfsgreinasambandið og Landssambandið íslenskra verslunarmanna í kvöld. Stefnt hafði verið að því að undirrita samningarnum klukkan 3 í dag en tafir urðu á því. Höskuldur Kári Schram, fréttamaður, er í húsnæði ríkissáttasemjara. Höskuldur Kári, við vorum í nákvæmlega sömu stöðu fyrir sólarhring þegar að búist var við undirritun á hverju stundu. Hver er staðan núna? Já, hún er ósköp svipuð og eins og við munum þá var boðað til blaðamannafundar í ráðherrabústanum á 7. tímanum í gær þar sem tilstóð að kynna kjarasamningana og aðgerðir ríkisstjórnarinnar í tengslum við þá. Já, það var búið að baka pönnukökur og hella upp á kaffi fyrir blaðamenn og skyndilega var þeim fundi aflýst. Þá fengu fjölmiðlar þær upplýsingar að það yrði væntanlega skrifað undir samninga síðar kvöldið. Það gekk ekki eftir. Í dag var stefnt að því að skrifa undir samninga klukkan 3. Það hefur tafist og væntanlega þýðir þetta að eitthvað í loka frágangi hefur reynst vera flóknara heldur en menn gerðu ráð fyrir. En hver eru nýjustu tíðindin? Hefur ríkisstjórnin aftur boðað til blaðamannafundar? En hérna eru hjá mér eru menn sem að geta kannski svara þessum spurningum, Björn, hvað tefur? Já, það er bara þannig að þegar menn er að fara í gegnum flókna kjarasamninga þá er oft svona mörg smá atriði sem að þarf að laga og lagfæra og það tekur ótrúlega langan tíma. Það þarf ekki, tíminn er fljótt fyrir líða þegar kannski mörg atriði þannig að fara sem að tala einhvern ákveðin tíma. Hann er fljótt fyrir líða nefnilega klukkutíminn hérna í karpúsinu við svona aðstæður. Haldur, þetta er ekki þannig að þessa viðræður eru að sigla í strand? Nei, þvert á móti. Það er stundum sagt að fall sé farar heill. Við höfum ekki að hugsa þetta á þeim nótum. En ég tek undir það sem að Björn segir. Innan sleikjurnar var einst drýgri en við gerðum ráð fyrir. En núna trúum við því að við séum á loka sprettinum, mögulega á loka metranum. Þannig að við gerum ráð fyrir því að kjarasamningar verði sannanlega undirritaður hér á næstu klukkustundum. En hvað geturðu sagt okkur um þessa kjarasamninga? Er þetta, þið talað lífskjarasamninga, er þetta einhvers konar þjóðarsátt? Nei, þetta er sem sagt mjög víðfeðmir samningar. Þetta eru samningar sem að ég tel að leiði til jöfnunar og ég tel að það sem að út af þeim kemur, þeir hagnast best þeim sem að eru á lægstu laununum og hafa minnstu tekjurnar og það var kannski markmiði sem að við vorum að stefna að þegar við fórum í þessa samningagerð. Og ég tel að okkar árekstur þegar hann kemur í ljós að hann muni sína og sanna það að okkur hafi tekist það að einhverju leyti. En hafa atvinnurekendur þurft að gefa mikið eftir? Ég get alveg viðurkennt það, hér hefur verið tekist á og stundum hefur verið tekið mjög hart á. En hins vegar er aðalatriðið þetta að nú hyllir í kjarasamning þar sem við erum að byggja undir lífskjör alls þorra manna á Íslandi og sér í lagi erum við að horfa á þá sem að höllustum fæti standa. En ekki bara það, heldur eru að horfa á marga þætti sem byggja undir lífskjör þjóðarinnar allrar, hvernig við getum undirbyggt stöðuleika á Íslandi í efnahagsumhverfinu til langs tíma. Og ég held ég geti talað fyrir, mælt fyrir mun okkar Björns beggja þegar ég segi að okkur hlaka til eða við hlökkum til að koma hér síðar í kvöld og kynna þennan samning. Já, Björn, verður skrifað undir kjarasamninga fyrir vináttu?
Já, það vona ég svo sannarlega, en ekki, maður svo oft búin að segja einhver ákveðna tímasetningar, ég ætla ekki að fara þannig. Ég vona það sannarlega að 3. apríl verði sem sagt minnst þeim að við höfum skrifað undir þennan samning. Takk hérlega fyrir það. Takk. Við munum að sjálfsögðu halda áfram að fylgjast með þessu máli á vefnum okkar og í 10 fréttum og útvarpsfréttum, en þangað til. Látum við svo lokið hérna úr húsi ríkissáttasemjara. Já, takk fyrir það, Höskuldur Kári. Sigríður Hagalín, þið ætlið að fjalla áfram kjarasamningana í Kastljósinu eftir. Já, það hefur verið svona svolítið hressandi að bíða eftir undirritun í dag. Við vonuðum stöðu þetta til þess að samningarnir lægju fyrir í Kastljósinu og við getum farið yfir þá. En við ætlum að bregða okkur aftur til ríkissáttasemjara í þættinum og sjá hvað að gerast þar og svo kemur Þórólfur Matthíasson, prófessor í vinnumarkaðshagfræði og fer yfir stöðuna með okkur. Takk fyrir það. 4 núverandi og fyrrverandi liðsmenn hljómsveitarinnar Sigur Rósar neituðu sök þegar skattsvikamál gegn þeim var þingfest í héraðsdómi í dag. Jón Þór Birgisson, söngvari sveitarinnar, er ákærður fyrir að svíkja 190 milljónir króna undan skatti. Allir 4 sem lengst af skipuðu hljómsveitina Sigur Rós voru viðstaddir fyrirtöku í héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Þeir neituðu sök. Jón Þór Birgisson eða Jónsi og endurskoðandi hans eru ákærðir fyrir að telja ekki fram samtals rúmlega 700 milljóna króna rekstrartekjur samlagsfélagsins Frax sem í eigu Jónsa á árunum 2011 til 2015. Þeir eru sakaðir að svíkja 147 milljóna króna undan skatti. Jónsi er jafnframt ákærðir fyrir skattsvik sem tengjast öðrum félögum í eigu liðsmanna Sigur Rósar. Samtals er hann ákærðir fyrir 190 milljóna króna skattsvik og er það hæsta fjárhæðin í málinu. Orri Páll Dýrason eru ákærðir fyrir 46 milljóna króna skattsvik, Georg Holm fyrir 45 milljónir og Kjartan Sveinsson 19 milljónir. Þeir eru ákærðir hver í sínu lagi en brot þeirra snúast meðal annars sem hafa staðið skil á efnislega röngum skattframtölum og að þeir hafa ekki talið fram tekjur og arðgreiðslur. Dómari veitti frest til 20. maí til að skila greinagerðum. Brotin varða alltaf 6 ára fangelsi og háum sektum. Fyrirtæki og stofnanir hins opinbera verða að setja sér loftslagsstefnu og verða kolefnishlutlausar ef frumvarp umhverfisráðherra nær fram að ganga. Hann ætlar að kynna aðgerðir sínar sem varða orkuskipti í samgöngum í vor. Í frumvarpi Guðmundar Inga Guðbrandssonar umhverfisráðherra sem lagt var fyrir Alþingi á mánudag eru lagðar til 4 breytingar á lögum loftslagsmál. Fyrirtæki og stofnanir hins opinbera verða að setja sér loftslagsstefnu og verða kolefnishlutlausar. Loftslagsráð verður lögfest. Hlutverk loftslagssjóðs verður endurskoðað þannig að hann styrki helst nýsköpunar og fræðsluverkefni. Og svo á að gera áætlunum aðlögun íslensk samfélags að loftslagsbreytingum. Það hefur ekki verið gert á Íslandi. Það er náttúrulega lykilatriði að ríkið og hið opinbera gangi frammi fyrir skjöldu og sýni gott fordæmi. Bæði ríki og sveitarfélög og ég vonast líka til þess að sveitarfélögin komi í kjölfærið, sum eru byrjuð og önnur eru komin langt en það er í heild sinni hægt að ná meira árangri. Umhverfisstofnun gerir losunarbókald fyrir Ísland ár hvert og nú er verið að leggja lokahönd á bókaldið fyrir árið 2017. Þar kemur fram að árið 2017 var meiri losun gróðurhúsalofttegunda en árið 2016. Líklega skipta vegasamgöngur mestu máli árið 2017. Umhverfisráðherra telur að mest tækifæri séu í minni losun frá bílaumferðinni. Í losunarbókaldi Íslands fyrir árið 2016 er það greint hvernig útblástur gróðurhúsalofttegunda skiptist eftir 4 megin flokkum. Með Parísarsamkomulaginu skuldbatt Ísland sig til að draga úr losun fyrir árið 2030 að minnsta kosti 40% miðað við losun ársins 1990. Mest losun á Íslandi árið 2016 var vegna iðnaðar, en hluti þeirra losunar fellur undir viðskiptakerfi Evrópusambandsins með losunarheimildir. Næst mest losun var vegna orkunotkunar og vó bílaumferðin þar þyngst. Minnst er hins vegar losunin frá landbúnaði og úrgangi. En við erum nú að horfa til þess að vonandi núna á árinu 2019 og það náum við ákveðnu toppi þar og förum að fara niður á við. Það er ýmislegt jákvætt að gerast í þessum málum. Við munum núna í vor kynna aðgerðir, sérstaklega hvað varða orkuskipti í samgöngum.
Theresa May, forsætisráðherra Bretlands og Jeremy Corbyn, leiðtogi verkamannaflokksins, áttu fund í dag til að ræða mögulega lausnir í Brexit-málum. Þingmenn í neðri málstofu breska þingsins hafa ekki getað sammælst og því braut May odd af oflæti sínu og bauð Corbyn til samninga. Þau settust á rökstóla síðdegis og segjast hafa átt uppbyggilegt samtal. Breska ríkisútvarpið greinir frá því að þau hafi skipað hvort sína samninganefndina sem ætla að hittast nú í kvöld og allan daginn á morgun til þess að reyna að finna lausn sem þingið geti sammælst um. Þráteflir í þinginu og þurfti þingforseti að greiða atkvæði í dag. Það hefur ekki gerst frá því 1993. The eyes to the right, 310. The nose to the left, 310. Order in accordance with precedent and on the principle that important decisions should not be taken except by a majority, I cast my vote with the noes. Aðgengi flóttafólks og hælisleitenda á Íslandi að menntun er verulega ábótavant og nauðsynlegt að auka sveigjanleika við inngöngu í háskólanám. Þetta er meðal þess sem framkom á opnum fyrirlestri háskólafélags Amnesty í dag. Á fyrirlestrinum ræddu flóttamenn og hælisleitendur reynslu sína því að koma til Íslands og af menntakerfinu. Fyrirlesara listi því að erfitt væri að útvega öll gögn sem þarf að skila til að hefja nám. Hér á Íslandi, mín reynsla er því ég kem frá mínu landi, hérna 16 ára gömul, þá var ég búklára 2 ár í menntaskóla og þetta fór eiginlega bara í vatnið að því ég þurfti að byrja upp á nýtt, því ég byrja mínu námi. It would be really good if like there will be a hand that can help us, you know, that can just lift us up. Because like converting our degrees or like the system, the laws, everything is different here than what we study. Verkefni Student Refugees var kynnt á fyrirlestrinum. Það er að danskri fyrirmynd og er heimasíða með öllum þeim upplýsingum sem flóttafólk þarf til að sækja háskólanám á Íslandi. Ég held að þegar heimasíðan verður komin í loftið í haust og við fáum flóttafólk inn sem hefur kannski stundið einhvers konar nám en er ekki með gögn, að það sjáum við hversu margir það eru sem vilja stunda nám en hafa kannski ekki tökkaði vegna þess að það vantar bara pappíra. Og þá verður fróðlegt að sjá nákvæmlega hvað við getum þrýstjórnvöld á að gera. For me it's really important because I studied civil engineering. I think I can be like more useful for society if I can keep going, keep studying, getting because I'm not gonna live here, save some money, going back or something. I'm gonna be a citizen of here. So I'm gonna like live, I'm gonna be your neighbor. So if I can keep studying, like if I can be like develop myself, I can be useful for society. Með tilkomu PCSE á Bakka hefur þurft að efla slökkvilið Norðurþings. Aðstæðan tekur stakkaskiptum í haust með nýrri slökkvistöð. Í fyrsta sinn í áratugi er mikill áhugi á því að komast í slökkvilið. Bygging slökkvistöðvar á Húsavík fyrir 250 miljónir króna er stærsta framkvæmd sveitafélagsins þessar mundir. Nú er verið að reisa 300 fermetra mannvistar hluta og svo bætist við 700 fermetra bílasalur. Ég hef verið í slökkviliðinu í 27 ár. Þannig að ég hef búin að bíða mjög lengi. Þarna verða skrifstofur, stjórnstöð, búningsklefar, hvíldarherbergi, gufubað, ýmis aðstöðurými og algjör aðskilnaður milli hreinna og óhreinna rýma. Það skiptir náttúrulega bara miklu máli og sérstaklega í ljósi þessar umræðu sem er í þessari starfsgreinum krabbamein og annars líkt. Það eru leitað að leiða til þess að vera ekki að fara með smitaðan búnað. Yfir á hrein svæðu. Verkefnum slökkviliðsins hefur fjölgað og kallar kísilver PCSE á aukinn viðbúnað. Bæði það að við náttúrulega bættum við í föstum stöðugildum, þau eru orðin 3 hjá okkur í dag og svo höfum við verið að vinna bara í því að efla hlutastarfandi umgjörðina. Við erum með erulega 20 menn sem eru hlutastarfandi sem komu í bak hjá okkur í útköllum. Þetta hafði líka áhrif á að ráðist var í framkvæmdina, alveg við göngin sem tengja höfnina og iðnaðarsvæðið á Bakka. Við svona þurftum með öllum ráðum að reyna að stytta viðbragðstíma inn á svæðu og við teljum okkur að takist það með þessu móti. Stefnt er að því að taka stöðina í notkun í haust. Og flestir eru sammála að þörfin sé brýn. Gamla slökkvistöðin sem er hérna neðstu hæði í fjölbýlishúsi er bæði lítil og uppfyllir engan veginn nútíma kröfur. Hér þurfa 22-24 slökkvilismenn að koma í hendingskasti, rífa sig úr og klæða sig í útköllum. Löngu orðið batsins tíma þess aðstæða sko. Vegna plássleysis hefur þurft að geyma tankbíl og búnað á öðrum stöðum sem er óheppilegt ef mikið liggur við. En væntingar betra starfsumhverfi auðvelda mönnun.
Ég hef aldrei upplifað það að einstaklingar koma fyrra bragði og óski eftir eða hágangi slökkulið. Menn hafa yfirleitt verið togaðar inn í þetta með töngum og helst ekki sleppt fyrir að þeim verða gamli menn. En það er að breytast. Farið er að skýrast hvernig málum yrði háttað ef sveitarfélögin Borgarfjarðarhreppur, Djúpivogur, Fljótsdalshérað og Seyðisfjörður yrðu sameinuð. Á borgarafundum geta íbúar haft áhrif á stefnu nýs sveitarfélags ef sameining verður samþykkt. Seyðfirðingar fjölmenntu í Herðubreiði gærkvöld til að kynna sér hugmyndir sameinað sveitarfélag. Samkvæmt tillögum málefnahópa yrði stjórnsýsla einfölduð og fagnefndum fækkað í þrjár, en þær myndu funda oftar. Auk sveitarstjórnar yrðu byggðaráð, fjölskylduráð og umhverfisráð. Þá myndi starfa þriggja manna heimastjórn á hverjum stað. Íbúunum var skipt í hópa sem skeggræddu ýmsar hliðar sameiningar. Við drögum fram þeirra sjónarmið, hverju eruðu sammála og hverju eruðu ósammála því sem við höfum kynnt hérna í kvöld og hvaða áskoranir eru, hvað þurfum við að varast, hvað þurfum við að varveita og hvaða tækifæri liggja þá í sameiningu þessara fjögurra sveitarfélaga. Fram kemur í minnisblöðum málefnahópa að sveitarfélagið yrði fjárhagslega sjálfbært, ekki þörf á að hagræða, heldur svigrúm til að auka þjónustu. Skólar yrðu áfram á öllum stöðum og hægt að bæta þjónustu með því að samnýta fagfólk og auka val með fjarkennslu. Nýtt sveitarfélag gæti fjárfest fyrir 235 til 485 milljónir á ári. Ýmsu er þó enn ósvarað eins og hverjar tekjur yrðu úr jöfnunarsjóði og hve hátt ríkisframlag fengist til að efla stjórnsýslu vegna sameiningar og til að jafna mismunandi skuldir sveitarfélagana. Og hvað verður svo gert við hugmyndir íbúana sem koma fram hér í kvöld? Við draugum niðurstöðna saman og byggjum þó ofan á hugmyndirna sem eru komnar nú þegar endanlega tillögur sem verða lagðar fyrir sveitarstjórnirnar í maí og byrjun júní. Stefnt er að kosningu sameininguna í lok október eða í november. Tvær pöndur verða nýjustu íbúar dýragarðsins í Kaupmannahöfn. Þær eru fengnar að láni frá Kína en ekki er einhugur á danska þinginu ágæti þess fyrirkomulags. Kínverjar eru sagðir nota pöndur í pólitískum tilgangi. Áður pöndurnar tvær komu til Danmörkur fór Lars Løkke forsætisráðherra til Kína og heilsaði upp á þær og gekk frá viðskiptasamningum í leiðinni. Der er ingen tvivl om at det er en gestus fra Kinas side der viser at vi har en særlig relation og det har vi også. Vi er det eneste nordiske land der har et strategisk partnerskab med Kina. Danmörk er 19. ríki sem fær pöndu að láni frá Kína en það er þó ekki endurgjaldslaust. Kaupmannahafnar dýragarður greiðir tæpar 120 milljónir á ári fyrir pöndunar og kínverjar geta krafist þess að fá þær aftur þegar þeim sýnist. Þessi mál hafa verið rannsökuð við Oxford Háskóla. Það er hvernig pöndur eru notaðir í utanríkisþjónustu. So here's a good one actually. Canada may have received pandas for uranium. As you may be aware, China's building a lot of nuclear power stations or was. So we're seeing links between pandas going to countries which had uranium resources, either Australia, Canada or had the technology, France. Koma pandana hefur sætt gagnrýni á danska þinginu. Sumir þingmenn segja annað og meira búa að baki. Danmark får pandaerne, fordi vi har droppet kritikken af den kinesiske undertrykkelse af Tibet, fordi man ikke i så høj grad kritiserer kinesiske menneskerettighedskrænkelser. Og det synes jeg er en meget, meget trist baggrund at få de her pandaer på. Einn flokksbróðir forsætisráðherra segir að koma pandana sé ekki pólitísk, en segir þó að ef boði kínverskra stjórnvalda hefði verið neitað, þá hefði það dregið dilk á eftir sér. Så vil det være blevet mødt som meget, meget stor undren for kinesernes side og også som fornærmelse, og det ville have haft konsekvenser i forhold til det handelsmæssige, absolut. Kennar hafa þungar áhyggjur af lestri nemenda samkvæmt nýrri rannsókn á stöðu íslensku kennslu á öllum skólastigum. Menntamálaráðuneytið stóð fyrir ráðstefnu stöðu og framtíð íslenskunar. Ráðist var í rannsóknina vegna þess að fræðimenn töldu sig ekki vita nóg hvernig staðið er að íslensku kennslu á öllum skólastigum. Í ljós kom að íslensku kennsla er drefin af metnaðarfullum kennurum og að bæta þurfi aðstöðu og námsefni. Það má nefna það að kennarar hafa gegnum gangandi þungar áhyggjur af því að nemendur séu hættir að lesa og erfitt að fá alla að lesa. Flókið sé að vekja áhuga nemenda á tungumálinu. Til dæmis er fjarðist unglingabóka úr unglingakennslu fullkomlega óskiljanleg og það segir eitthvað það hvernig skólakerfið skilgreinir íslenskuna sem viðfangsefni. Þetta má að einhverju leyti skýra með vali á bókum sem nemendur eiga að lesa. Þær séu mjög kennaramiðaðar. Kristján Jóhann,
segir að bækurnar sem nemendur eru látnir lesa sé að jafnaði 39 ára gamlar. Það sem er vel gert er yfirleitt einstaklingsframtak góðra kennara sem að leggja sig alla fram og leggja fram miklu meiri vinnu eða fá borga fyrir. En það náttúrulega er ekki nóg. Það þarf umhverfi, það þarf og það sko þarf betri bókakost og það þarf að hlúa betur að skólakerfinu. Ég held að við finnum það sem allir finna og það er að tungumál okkar er að breytast og íslenska er að breytast og málumhverfið er að breytast og skólarnir njóti ekki lengur sama stuðning sama málinu fyrir utan skólan eins og áður var. 61 árs gömul kona í Nebraska í Bandaríkjunum fæddi barn á dögunum sem er kannski ekki í frásögur færandi nema, já, jú, 61 árs gömul kona. En það sem er kannski merkilegast er að barnið sem hún fæddi er barnabarn hennar. Ömmur hafa gjarnan stórt hlutverk í lífi barnabarna sinna. En það er óhætt að segja að hlutverk Cecile Eletz sé heldur óvanalegt. I had a kid a week ago. That's what they tell me, yeah. Cecile hefur þegar farið í gegnum breytingaskeið kvenna og fekk ítarlega skoðun hjá læknum áður nú var samþykkt sem staðgöngumóðir fyrir son sinn og eiginmann hans. Einnig var hún undir stöðu og eftirliti alla meðgönguna og á dögunum kom svo Uma Louise í heiminn. She's gone to extreme cases to finally get a grandkid around here, right? Það má segja að fjölskyldan sé sannkölluð nútíma fjölskylda. Matthew er líffræðilegu faðir Úmu litlu og það var systir eiginmanns hans sem gaf egg. What can I do? I want to help so bad, you know, I'll do anything I can do to help. My mom had passed a couple of years ago and the idea of having our child kind of have that connection to our mom that we loved really dearly. We'd like to tell her that, you know, her aunt Leah, you know, she donated the eggs, she gave the seed of life and that her grandmother provided, you know, the loving garden for her to bloom. It's what better role models than those two. All I had to do is donate a year and a half of my life. It was something I was willing to do for my children and for my son and my son-in-law. Veðrið. Það verður stillt og bjart víða á morgun en reikna má með úrkomu vestanlands fram eftir degi og þá ýmist slyddu, snjókomu eða rigningu. Næstu daga er útlit fyrir prýðilegt veður á landinu þar sem loftþrýstingur fer hækkandi og viðbúið að lægðir haldi sig fjærri næstu vikun eða svo. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur ætlar að fara yfir þessi gleðitíðindi að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Alfreð Finnbogason var á skotskónu með Augsburg í þýsku bikarkeppninni í gærkvöldi. Valur og KR hófu undanúrslit einvígi sitt í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í dag. Og Russell Westbrook jafnaði 51 árs gamalt með Will Chamberlain í NBA körfuboltanum í nótt. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Það er stefnt að því undirrita kjarasamninga samtaka atvinnulífsins við Starfsgreinasambandið og Landssamband íslenskra verslunarmanna í kvöld. Ítrekaðar tafir hafa orðið á undirritun. Opinber fyrirtæki og stofnanir eiga að verða kolefnishlutlausar ef lagafrumvarp umhverfisráðherra verður samþykkt á Alþingi. Aðgerðir í orkuskiptum í samgöngum verða kynntar í vor. Fjórir núverandi og fyrirverandi liðsmenn Sigur Rósar neita sök í skattsvikamálum gegn þeim. Söngvari hljómsveitarinnar er ákærður fyrir að svíkja alls 190 milljónir króna undan skatti. Íbúar fjögurra sveitarfélaga á Austurlandi hittast á fundum í vikunni til að ræða kosti og galla sameiningar. Starfshópur telur að nýtt sveitarfélag ætti að hafa svigrúm til að auka þjónustu. 61 árs kona í Bandaríkjunum fæddi barnabarn sitt á dögunum. Hún var staðgöngumóðir fyrir son sinn og eiginmann hans. Þessum fréttatíma er að ljúka. Fréttir verða næst í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og þær má alltaf finna nýjastar á rúv.is allan sólarhringinn. Verðist.